Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Nymrcif aqdui parya tanq dzeur lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu. Cardawq heubymr-aq, Taiq mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae de. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mrdzaq khawf dawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae bilaf-eu guiqlanq maqgui jirsheu nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq shiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq bidaq. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mrdzaq khawf dawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae bilaf-eu guiqlanq maqgui jirsheu nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq shiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, iqnan par maeq tawf ma. Naef Saqdaq-euq baoq hawr-eu naef Saqdaq mr-eu shar-eu garkawv deuq mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirnan yagaq-eu garkawv khoerdeuq noeqtaq ma laq? Mirnan 18 jeq-eu garkawv maeqnaeq-eu ma. Iqnan khawf, naef Saqdaq lavcoeq lavcoeq-aer gar mr-eu yaef jeq par maeqnaeq ma de. Tiqjeq-aq, khaeq-eu khav-eu jeq bijav lar-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 10, yawhuiq 2 yawnyir 10 lafkhoer-eu, nawr yadaq-eu laer ghae-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr taqguv. Naef Saqdaq nawq-euq tsawrhaq tiqpav na deuq-anr pafkuv-anr dawv-awr, 10 nan byanni shaqyanq yamr taef-a. Shirgar keuvni khawf ngaq-anr sarjax yif-awq. Shirgar keuvni sarjax yif-eu tsawrhaq ghaqler-eu lafsawq pyeuf-eu daef-eu jeq, ghaqler-eu tsawrhaq deuq-anr bif ma. Nawr naqbawr tsof-eu ngeur nar, Yawsanr Miqyaer Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu dawq-anr narhaq-awq. Ghaqler-eu tsawrhaq deuq-aq, nyiq pov tiqpov shir-eu jeq-anr maqpar yaguv mae. Nyiq jeq tiqjeq, naef Saqdaq Miqyaer-euq gar mr gar lavcoeq-eu mae. Pawrluv aer-eu, Ngar nawmaf jawrgar ghoflar mawf-eu ma. Ngar nawmaf jawrgar ghoflar-eu laer ghawqmya pov laejae-euq khawf, naef Saqdaq ngaq-anr lavcoeq naeqlaf-eu mae laer aernaeq-eu mae. Arhu jawr-eu Miqyaer gar mr yaq deuq-anr maqaer, nymq mr jawr-eu Miqyaer gar mr yaq deuq-anr maqaer, jan-eu Kalizaq deuq-anr maqaer, naef Saqdaq lavcoeq luf mae. Armur lafkhoer garkawv bijav larni, saqlaq khawr-eu armur yawkaq khawf garkawv bijav larni taef-aer, naef Saqdaq garkawv pov mae. Teumirnae Yeqsur aer-eu, Shirgar keuvni yadaq-awr yashir khawf, sarjax yif nar, ghaqler-eu daef-eu lafsawq ya taef-a. Ghaqler-euq tsawrhaq-anr bif ma laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, maeqbanq-eu deuq bi uvlar-eu mae. Maeqbanq-eu tsawrhaq khoerdeuq-aq, Kali-euq ghaqkhaer janrgeuf janrgeuf-aer maershuir shuir-eu deuq pyeuf-eu mae. Tsawrhaq teudeuq-aq, naef Saqdaq nae pyaeqghae laf-eu mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-aq, tsawrhaq teudeuq-anr yayanr mae. Naef Saqdaq arnavni ganr nga laer aer nar, yawshaef bya-eu mqtav ghaqkhaer khawf janrgeuf nya-eu mae. Aqyawf-euq yaqkhav deuq khawf, yawtsaq yawdawr-euq yaqkhav janrgeuf nya mae. Aerkhawf, aqdui taqyanq ler. Aqyawfmaf nae kharmr kharshar-euq jeq aqyawfmaf-euq maeqnan tae-awr, aqyawfmaf-euq khoertav keuvle jir taef-a. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu maqngeur-eu maeqbanq-eu deuq, arhuba jawr-eu deuq lafkhoer dovle haw-eu lof-aer, iqnan aqdui jawrgar khawf dovle taef-a. Naef Saqdaq arhuba nae taef-aer gar mr-eu maqngeur-ar. Miqyaer nae bi taedzae ka lef-eu tafnar nae, tsawrhaqzaq-anr lavcawv-eu muir-eu gar mr-eu, aqkar arsaq saq ngae nan keuvni, aqyawfmaf-anr siqbuir lanma-anr tae anr-eu aryamq maqkeuv lar-euq nmrkaq keuvni mr-eu mae. Teumirnae, Kalizaq kharjawr gar aqdir maeq-eu tsov-eu saqlaq maqngeur-eu deuq pyaeq ur khoeq laf-eu mae. Yawcawv jeq hawr-eu jan-eu maqtsaq-eu jeq khaer-anr laf-awr, aqyawfmaf-anr kakhof-eu Sanqpaq-anr maqsiq laer aer taef-a. Khoermirnae, aqyawfmaf-euq khoertav luq-ir ser-ir-eu jeq yawkawr-aer keuvle ni, yawqhar yawqha mr gar dur-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf maqmuiq maqjaq-eu jeq mr-eu maeqnan, tsawrhaq ghawqmyani caw tae-ir-eu mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer mr-eu baqdanae, aqcawq yawtsaq yawdawr garma-anr jaqdoe-euq mae. Maqngeur-eu garkawv maeq-eu tsov-eu saqlaq khoerdeuq pyurshuir myawqganq-anr nuikhanr jav-eu mirnae, nawmaf-anr maqngeur gar keuvni jamaeq-awr, aqyawfmaf-euq gharduq jirjeuq anrni mr taef-a. Aqyawfmaf-anr yarkhaq darnaeq-eu ghaq arhuba nae laeqhmq dan taq-awr, aqyawfmaf-anr lavcawv-eu ghaq maqyuf khavni, yawnoeq-aer jawrluf mae. Aqjeq mirnae aernar, iqbax mr-eu mqtav ghaqkhaer deuq-anr keuvni Miqyaer maqtaq naeq-aer, siqbuir lanma-anr bianr-awr yarkhaq dar-eu arnan-anr dawqluf mae. Arhuba mirtsaq khoertav daefdzeur laf-eu deuq-anr khawf, Miqyaer maqtaq naeq-aer, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu tsawrhaq deuq-anr ircuf nae bi danqpymq saef-euq mae. Yawtsaq yawdawr jeq maeq-eu ghaq pyeuf-eu Nawr-aq hawr-eu aqyawf-euq miqzaq yaqyo kuiqma dawqtawvluf yaef ghaq taef-aer Miqyaer kakhof naeq-eu mae. Sawrdoqmoq hawr-eu Gawrmawrlav meuq-anr khawf, miqdzaq nae bipuiv byov-euq mae. Khoer-aq, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu deuq-euq khoertav aqjox-aer keuvle-eu garkawv, aqyawfmaf bi dzawgeuf-eu mrmaeq-eu jeq pyeuf mae. Arhu pyeuf dzeur yaf-eu teu, iqnan jawr-eu tsawrhaq deuq bi dzawgeuf-eu gharduq mae. Nymq mr jawr-eu tsawrhaq deuq khawf, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw ni daefnar, naef Saqdaq maershuir maeqnan taef-aer cantae-awr daef ghae mr ghae luf-eu tsawrhaq deuq khoertav, Miqyaer miqdzaq nae darnaeq ma laer Jarlif lafkhoer toeqmaeq taq-eu mae. Khaiq-eu tsawrhaq khoerdeuq jawf duidui-eu jeq mr gar noeqshaq duidui-euq tsawrmuiq tiq ghaq pyeuf-eu Lawrtaq-anr taef-aer Miqyaer kakhof-eu mae. Tsawrmuiq tsawrjaq khoerghaq aqyawfmaf naeq-aer jawr-awr, aqyawfmaf yawhaiq jeq mr gar yagaq yamawr-eu mirnae, tiqnan sar-ir tiqnan saqyanq naf duidui-eu mae. Khoermirnae, yarkhaq dar-eu arnan gharduq Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq deuq-anr aqjox-aer bibuq ir-eu garkawv hawr-eu, khaiq-eu tsawrhaq deuq-anr aqjox-aer yakhaeq yakhav naeq-eu garkawv Miqyaer siqnya luf mae. Jawf duidui-eu shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan caw tae-awr, Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu deuq-anr-aq, aqcawq-anr navmaqtser aqjox-aer yakhaeq yakhav naeq-eu garkawv Miqyaer siqnya mae. Maqngeur-eu maqtsaq-eu jeq maeq-eu tsov-eu saqlaq khoerdeuq-aq, guv-eu nuima maqanr ni khaqduq ni maeqpeuq tsovpeuq-eu mae. Aqyawfmaf-anr daelar-eu yadmq-anr maqmawr nya-aer khaqdui dui-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, naef Saqdaq maershuir baqdanae khaq-eu mae. Mq khoertav yawshaef khanqsaer huiq-eu deuq-anr khawf, yawzeu maqbaw-eu uqtaf, yaeqbawq saerlu-aer aer-eu mae. Aqyawfmaf navmaqtser ghaq byan dzaeq-awr baoq huiqdzaeq-eu deuq pyeuf-eu mqtav ghaqkhaer deuq khawf, Miqyaer maeqshi mq khoertav yawshaef khanqsaer huiq-eu khoerdeuq-anr yawlaeq maqpov-a. Aerkhawf, naef-euq maershuir tawvler-awr, maeqbanq luf-eu saqlaq geufluf-eu tsawrhaq deuq-aq, nyaef-awr bisaef dzaq-eu gharduq daefle-eu jeqzaq lof-aer sharnoeq sharsawr-eu jeq maqbaw ni mr-eu mae. Yawqha maqsiq nya-eu jeq-anr dawqdoer ngaeqdav-awr caecawq cawq-eu mae. Aqyawfmaf bawrtsanq jeqzaq lof-aer lavcawv naeq gar yadaq taef-a. Aqyawfmaf nae aqcawq-anr yawdoer jan-awr yarkhaq bidar-eu lof-aer, aqyawfmaf yadaq pov taef-a. Nan'ghanr nan'gav-anr yawqha-euq shiqshaq jir nuikhanr yamr byan-euq jeq-anr laqkhaq caer-eu jeq laer aqyawfmaf sawr-eu mae. Aqyawfmaf nawmaf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ngae, daq ga-awr shafdawr duidui paq-aer ghae-eu mae. Aqmyanluf jaqmyawf maershuir-anr laqkhaq caer-eu tsawrhaq deuq mae. Aqyawfmaf-euq myavnuiv aqcawq naeq-aer joemawf-eu nuima anr-awr, yaqmiqzaq deuq-anr taef-aer hawmawf-eu mae. Iqbax mr daef-euq maqbaw-a. Ghaq baq-eu tsawrhaq deuq-anr lanrjmr-anr taepaf-euq mae. Pyur myawqganq-anr maerjuir juir duidui-eu mae. Aqyawfmaf Miqyaer nae yaqkhaer bi yaq-eu tsawrhaq deuq mae. Garma yawdawr-anr byaerdzae-awr, garbanq banq ir-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Maqtsaq-eu jeq mr-awr ya-euq pyurshuir-anr nuikhanr jav-eu mae. Beqyawr-euq aqli Baqlamq-eu paeqyar-anr tof-eu mae. Aqyawf-euq iqbax baqdanae aqyawf-euq gharduq saqlar-euq mae. Aqyawf-euq manqtanqlav dawq ngaeqdov laf-awr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq pyeuf-eu Baqlamq nae aqyawf yaw uq lof-aer mrluf sharluf-eu jeq-anr lafnaq-euq mae. Maqngeur-eu maqtsaq-eu maeq-eu tsov-eu saqlaq khoerdeuq-aq, Ircuf gui-ir-euq lawrgawv hawr-eu jaqlaer laerma nae bikhaer jaq ghae-euq mqdmr-anr dur-eu mae. Yanr duidui-eu yawzanr lafkhoer aqyawfmaf gharduq Miqyaer jawryar lavsav taq-euq mae. Aqyawfmaf aqdzawq argan-euq dawq ngaeq-awr, khanqsaer jaev-eu lafkhoer yawlaeq jeq mrmr-aer daef-eu tsawrhaq deuq-euq bafjan lafkhoer dzeur-ir ni laejae luf-eu, danqbae luf-eu tsawrhaq deuq-anr, shiqshaq jir-euq nuikhanr mr-eu jeq-anr ghoe-awr lawrjmq khmr-eu mae. Yawqha luq-ir ser-ir-eu jeq-euq yaqkhav geufgeuf-aer saqluf ngae, aqcawq-anr bibuq-ir nya ma laer aqyawfmaf sarjax jaq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq tiq ghaq yawqha-anr khar uv ghaq taq-euq jeq-euq yaqkhav pyeuf-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya-eu baqdanae, mirtsaq heu khoertav jawr-eu ghaqkhav-eu yawsanr yawhaiq deuq jawf duidui-eu jeq mr gar nae yabuq-ir-euq tsawrhaq pyeuf-eu khawf, khoer nae tiqpov parbi ghaqler-awr bi uvlanr pov shaw-euq nar, yawbae pov navmaqtser doer duidui dzaeq taef-a. Yawtsaq yawdawr garma-anr siqnya ghaq mirtsa aqyawfmaf-anr biftaq-euq muiq-eu shawr-eu Miqyaer-euq dawq-anr byaerdzae-euq khoer-aq, yawtsaq yawdawr garma-anr tiqpov-iq maqsiq nya-aer daef ngae navmaqtser doerdzaeq-eu mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer pyeuf-eu khoer-aq, heulof-aer dur-eu mae. Aqkuiq-aq, yawqha-euq uqpaef yawqha par jaq pov mae laer aer-eu dawq, dawqdaq hawr-eu, aqyaf-aq, ircuf bijuif-eu khawf, lanpar lan pov-ir-eu mae laer aer-eu dawqdaq tsaq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, naef Saqdaq surma saeq khoeq lar-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 13 yawnyir 25, yawhuiq 13 yawnyir 25 lafkhoer aer-eu, tiqmir-aq, aqcawq yufkhav cir-euq yamq-anr muir-eu ghaq oe-awr, caer siqyoeq saeqtaq-eu gar surma saeq khoeq-awr caev-euq mae laer aer-eu mae. Caer siqyoeq yawmuiq saeq-eu jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq dawqkawq-anr jan-eu Miqyaer-euq mirkhanq-anr taf-eu tsawrhaq deuq mae. Surma-aq, naef Saqdaq-euq maqmuiq-eu khaqyeu jeq saeqtaq-eu gar aermawf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu khoertav daeyar tiqkawq lof-aer dur mae. Daeyar heukawq lafkhoer saeqtaq-euq siqyoeq yawmuiq-aq, Miqyaer mirkhanq-anr taf-eu Miqyaer-euq zaqdeuq jawr-eu mae. Miqyaer-euq zaqdeuq jawr-eu mirtsaq heu khoertav naef Saqdaq khaqyeu siqyoeq saeqtaq-awr bidaef luf-eu mae. Teumirnae, nyiq jeq luf yawmuiq-aer bidaef-awr arsaq saq ngae nan yaeq tser ma laer aer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, naef Saqdaq maqbi tsaq maqbi dzoerler ni mr-eu yawsanr mae. Kalizaq yawkaq tiq ghaq tirghaq mrlaeq mrtsa-euq jeq-anr iqbax maqbi pyaeqnaeq mawf-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Yeqsur-anr ghoe-awr aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq yawkaq mrlaeq-eu iqbax yapyaeq mae. Maqngeur nar, Miqyaer nawq-euq iqbax-anr maqpyaeqnaeq laf-a. Teumirnae, aqdui naef Saqdaq-euq bawqtov-anr siqnya larluf ma. Naef Saqdaq aqdui-anr maqbi ghaqlar-ni, tiq ghaq tirghaq-euq yawlaeq jadov-awr, tiq ghaq tirghaq-anr iqbax yapyaeq-eu mae. Kof jeq tiqjeq, naef Saqdaq Kalizaq deuq-anr Miqyaer-anr sheuqghawq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr aqdir jan-ir-awr, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu lafkhoer jawr-ir-eu tsawrhaq-anr, naef Saqdaq tiqjeq ghae-awr nae-iq maq lav ghawq nya-a. Nuijeq tiqjeq nae-iq Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer-anr gaq-eu jeq-anr maq lav ghawq nya-a. Siqjeq tiqjeq, naef Saqdaq mqtav ghaqkhaer deuq gar mr gar khawf lavcoeq-eu mae. Daqyeqlar yawhuiq 10 yawnyir 12 hawr 14, yawhuiq 10 yawnyir 12 hawr-eu 14 lafkhoer, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Daqyeqlar jawrgar oe-awr aer-eu, Daqyeqlar-or, taqguv. Nawr yaqsiq tsawrganr yanya ni, nuima nanqyuni taq ma laer noeqcaev danqbae ngae nan nae, nawq-euq guiqlanq shardawq-anr Miqyaer narhaq geuf-euq mae. Nawq nae guiqlanq shar-euq garkawv aerkhof naeqle-eu laer ngar oe-euq ma. Parsar mirkhanq-anr hawpir luf-eu mqtav ghaqkhaer khoerghaq 21 nan keuvni ngaq-anr lavcoeq naeqlaf-eu mae. Ngar tiq ghaq taef-aer parsar mirkhanq lafkhoer saqluf-eu gar, mqtav ghaqkhaer deuq lafkhoer huiqdzaeq-eu Mirkeqlar ghaq mawr-awr ngaq-anr ngaeqghae le-euq mae. Aqkar maeqhu paw nawq-euq tsawrjeuq khoertav aqjox-aer pyeuflar-eu garkawv, nawr ghovshaw nyani ngar jamaeq le-euq ma. Heu-aq, aqkar maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv-anr tafler-eu nawq nae yawsanr lafkhoer yasiq yamawr-euq jeq mae laer aernaeq-eu mae. Yaef jeq tiqjeq, naef Saqdaq aqdui tsawrhaqzaq-anr nargawr bibaw-eu mae. Aqdzawq bijawq lar, myavbaef bibaef lar, mawrbawq bicoq lar, tsawr uq bi uq lar, nargawr bimyaq lar bimyaq lar-aer khaeq-eu khav-eu mae. Teumirnae aqdui-anr cawba-eu ghaq, ngaeqghae dan teq-eu ghaq maqjawr lawnmr-aq, aqdui buq-ir khar maqya-a. Aerkhawf, aqdui-anr cawba-eu ghaq Yeqsur jawr-eu mirnae, Yeqsur-anr ghoe nar, yawqjeq navluf-anr aqyawf lavsav nya, lavmuiq lavjaq nya mae. Maqtaeq yawhuiq 9 yawnyir 33-anr hawsher. Naef ur-awr dawq maqngaeq nya-eu aqdzawq tiq ghaq-anr aqcawq Yeqsur jawrgar sheuqlaf-euq mae. Yeqsur naef taedov naeq ngae, dawq khawf ngaeqnya lar-euq mae. Tsawrhaq ghawqmyani naef taedov naeq-awr dawq ngaeqnya lar-euq gar mawr ngae, zanqler-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 12 yawnyir 22, yawhuiq 12 yawnyir 22-anr tiqpov hawsher. Tsawrhaq teughaq myavbaef khawf baef, dawq khawf maqngaeq nya uqtaf, naef khawf par ur caw ghae-euq mae. Yeqsur jawrgar sheuqlaf ngae, naef taedov naeq-awr dawq bingaeq nya lar-awr, myavbaef khawf bimawr lar-euq mae. Yeqsur khoergar nae yawqgar yawq par ir ngae, naef urler taq-awr saqluf-eu tsawrhaq tiq ghaq lmqbymr lokhanq-anr jawr-eu dovle-awr, Yeqsur-anr tanqpuq le ngae, Yeqsur nae naef taedov naeq-awr bimuiq bijaq lar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef tsawrhaqzaq-anr arnavni lavsaq lavyanq-awr lavcawv luf-eu nga. Teumirnae, Yeqsur-anr ghoe-awq. Yeqsur-aq, aqdui-anr gaq-awr cawba-eu ghaq, kakhof naeqlaf-eu ghaq mae. Yeqsur maqngeur nar, aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu ghaq maqjawr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jirshaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma.